Амшын ахықә аҿы аԥсабара аԥшӡара агәҭаны аҿар аԥсшьара рзеиҿкаауп, раамҭа еиуеиԥшымкәа ирхыргоит, џьоукы ашахмат ихәмаруеит, даҽа џьоукы анапылампыл, аԥкьаҭымпыл иасуеит. Араҟа аҳра ауеит агәалаҟазаара бзиеи аиҩызареи, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхылҵшьҭрақәа, рҭаацәа рҭоурых рдыруеит, иазгәдууны еиҭарҳәоит. Сҩызцәа сыцуп, аха аҩызцәагьы абра ирацәаны исыԥшааит аҿыцқәа. Алагер аҿы аамҭа сгәаԥхоит. Аволейбол ҳасуеит, ҳӡысуеит абассеин аҿы, амшын аҿы ҳӡысуеит. Саб деибашьуан, Ахра Гопи. Аибашьра аҭоурыхқәа ҳзеиҭеиҳәеит. Ара даараӡа иазгәаԥхоит, зегь ибзиоуп. Аҩызцәеи сареи ҳахәмаруеит ашахматқәа, афутбол, абассеин ҳҽықәабоит. Сара сабду аибашьрахь даан, сан лганахь ала. Ижәлоуп Ҳашба, ихьӡ Шалва. Сабду иԥсы ҭаӡам. Аԥсны зегьы бзиахалааит, ауаа ибзианы инхо иҟалааит. Апатриоттә лагер еиднакылеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира аагаразы иқәԥоз ҳҵеицәеи, хатә гәаԥхарала еиҳеибашьуаз рхәыҷқәеи рмоҭацәеи, убасгьы ааԥхьарала иааит Курсктәи аобласт аҟынтәи гәыԥҩык аҿар. Я являюсь сыном добровольца, который принимал участие в войне, который воевал за эту страну. По приезду мы сначала поехали в Сухум, там остановились, немного побыли, передохнули, потом за нами заехали и привезли сюда, осмотрелись, территория достаточно красивая, убранная, гостеприимные люди и в целом всё устраивает. На данный момент будут проходить спортивные мероприятия, будут ещё много мероприятий спортивных, интеллектуальных, кормят хорошо. Ситуация и в Брянской области такая же, и в Курской области, в первую очередь, да, это перезагрузка, это получение приятных эмоций, вот, отвлечение от каких-то нервных событий. Вот, и знакомства приятные, новые встречи. Уже успели познакомиться, очень душевные, гостеприимные люди. Не была ни в Абхазии, ни на море вообще, поэтому для меня это куча эмоций просто, особенно первый раз увидеть море и сразу попасть и под хорошую погоду, и слегка дождливую, чтобы всё сразу увидеть. То есть я очень довольна. Очень тёплое гостеприимство и еда, всё очень нравится. И сервис обслуживания, всё хорошо. Очень спасибо организаторам большое за такую возможность. Я хочу поблагодарить для начала, в принципе, тех, кто пригласил нас сюда, тех, кто заботится о нас за эти две недели. Это педсостав, это вожатые, это вот Росмолодёжь, которая организовала нам всю эту поездку. Это спасибо и президенту Абхазии, который нас добродушно приняли, и мы очень рады этой поездке. А по поводу того, как мы проводим время, график и программа очень насыщенная, правда. У нас расписана буквально каждая минута. То есть это волейбольные игры, это завтраки, это сборы, это поездки. Это очень круто. Алагер 14 шықәса инаркны 22 шықәсанӡа зхыҵуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи алоуп. 100-ҩык рҟынӡа аҿар гәыԥ-гәыԥла еихшоуп. Афырхацәа рхылҵшьҭрақәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала еиҿкаауп. Иара амҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Ҳазҭагылоу аамҭа имариаӡам, уажәы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәагьы ижәдыруеит, Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәагьы ижәдыруеит. Абри ҳҿар еидкыланы, аидеологиатә патриотизм захьӡу абри зегьы рхаҿы иааганы, нас аҭоурых, ҳабацәа изхыҵыз аҭоурых зегьы ирхамышҭырц азыҳәан, хықәкы хадас абриоуп иҳамоу. Нас ари ашықәсангьы, нас, Курская область уаҵәҟьа ахҭысқәа имҩаԥысуа жәдыруеит, урҭгьы абрахь иадгыланы, нас, хәыҷқәеи дареи еибадырны, убас ацҳақәа хаҳҵарц ҳҭахуп. Нас ишахьӡугьы ижәбоит, афырхацәа рхылҵышьҭрақәа ҳәа иахьӡаҳҵеит. Жәамш иалагӡаны, нас, Аԥсны мраҭашәара аганахьгьы, мрагылара аганахьгьы иҳамоу аԥшӡарақәа зегьы дҳарбоит. Уи адагьы аиԥыларақәа ҳамоуп, аинтерес зцу апрограмма рзеиқәҳаршәеит. Жәамш иалагӡаны, нас, излаҳалшо ала, дара рзыҳәангьы, нас, гәышьҭыхгоуп абри зегьы. Зегь реизгьы ҳара ҳзыҳәан ихадароу, нас, Курскынтә иааз ҳҿарацәа, убарҭ абри зегьы рбарц, нас, хәыҷык ргәалаҟазаара иаҳа еиӷьхарц убри азыҳәаноуп. Аҿар асасааирҭа Тамыш Виллеџь аҿы иҟазаауеит, араҟа ауадақәа рзалхуп, мышкы хынтә акрырҿарҵоит. Администрация Тамыш Вилледж с удовольствием приняла, во-первых, этот молодёжно-патриотический лагерь. Мы их разместили в домиках. В каждом домике у нас располагается четыре человека. Один домик предназначен для двух номеров. Питание мы организовали шведскую линию, которая находится за нами. Участники лагеря проходят на шведскую линию, берут себе еду и проходят в отдельно выделенную территорию для приёма пищи. Хочу отметить, что все продукты у нас свежие и под лагерь завезены специально улучшенного качества продукты питания. Лагер аартра далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, иара аҿар драцәажәеит, аамҭа бзианы ирхыргарц рзеиӷьеишьеит. Жәларбжьаратәи алагер апрограмма хырхарҭала еиуеиԥшым, ишьақәгылоуп аспорттә хәмаррақәеи аиԥыларақәеи ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаареи рыла. Иааидкыланы иара жьҭаара 2-нӡа аус аулоит. Дорогие дети, я очень рад тому, что сегодня в моём родном селе состоялось такое красивое мероприятие. Очень важно, чтобы вы знали друг друга, дети с Курской области, дети Абхазии, внуки и дети наших ветеранов, чтобы вы дружили друг с другом. Это очень важно. Наши народы давно испытывают очень тёплые чувства друг к другу, и мы надеемся на то, что вы эти чувства перенесёте и их усилите. Желаю каждому из вас приятного отдыха. Буду рассчитывать на то, что, когда лагерь закроется, вы приедете к себе домой. Первое желание, которое вы будете испытывать, это вернуться обратно в этот лагерь в село Тамыш. Приятного вам отдыха. Мы, люди старшего поколения, прекрасно помним, как мы жили в едином государстве. Да. И нам отрадно, что сейчас, хотя мы живём в двух разных государствах, молодёжь прекрасно между собой общается, дружит и поддерживает то дело, которое мы продолжаем. Отношения союзничества и стратегического партнёрства, которое существует между двумя нашими странами. Очень рады, что абхазское руководство, руководство района нашли возможность для того, чтобы дети из Курской области и студенты из Курской области прибыли сюда на отдых. Мы надеемся, что ваш отдых будет очень хорошим, вы действительно его запомните и будете всегда о нём вспоминать. От всей нашей Курской области выразить огромные слова благодарности за такой гостеприимный приём, за такое дружеское и братское, можно сказать, отношение. Мы очень счастливы и рады пребывать здесь с вами. И от всей души, от всей Курской области благодарим вас за предоставленное нам удовольствие, предоставленные возможности. Спасибо большое. Спасибо вам. Вы всегда можете рассчитывать на нашу помощь. Мы вас очень любим. Для нас вы очень родные. Всегда добро пожаловать в Абхазию. Спасибо большое вам. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи алагер алахәылацәеи уаххьа еицымҩаԥыргеит, еицәажәеит, агәаларшәагатә фотоқәа еицҭырхит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.